Nimbano oras yung manen papagayam, itaro gundaway kaya tintay mandingged. Titulo iti may sa manen napakasaritan, nga ingkam napili ay tampok dito ilaeng channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Sige Duro, panawan ka pa nga rod dito eh. Tayo nakmangala iti taraon na. Pasensya kan, Jubilarte! Nadanog ko itati buksit mo. Sikang tumit naman. Agin mamadi ka pa ilang. Amok amabisbisin kan. Pili-pili ka pa ilay ti kanam. Urayan ti kanam. Kitagbusog ka na imba. Sige, Jubilarte. Mangan ka. Nadalos na ito eh. Siyak amis mo tinanggaw. Ibusam dito yung amakan na. Masapol amangan ka. Kamangan namatay ka. Sige. Abi anak. Anya tinagan mo. Akong tinagan ko. Abi anak. Ako. Sige, mangan ka nga rodan. Subuan kan. Senyorito, apay ngay akas tati pinakani. Saan mat nga usok? Nga po takas lamat kwadrado tinakali apa-abante. May tikas tabaldo. Amom ka din, anyan ko dayta? Ibagam no niya, senyorito. Daytan to tiagbalin akulungan dagiti trabahador. Anya. Umaya ka. Yan. Apay ngay iti onan tinaga, senyorito. Landok to tiagbalin ari daw dayta. Ket may kandadong tumatlain. May tikas tayo. Tapno saan to amakurang. Amangan nuaddan to kiti makapanunot amang tulad iti naramid ni Jubilarte. Ket puuran dan to ti kulungan dagiti trabahador. Maya, senyorito. Talaga analaing ka. Biliba. May santo dita ni Jubilarte. Parigatat to iti gusto. Ket ikulong kong tumat iti dayta akulungan. Among Jubilarte. Kasla masyanakan ka. Gapo iti naramid da Alex kan ka. Pudno ti kinunam. Nasisira pak iti kwarta. Kamay sahak mo't anaawis ngayon may ditoy. May sahak pa yan ang kamkamat kan ka. Ininlibas mo ti ubing. Aglibas kan dito eh. Ako. Awan pinasaya. Kapag banagan dito eh. Aglibas kan. Ha? Iti karayan. Di pagnahan. Sumalipot kan tayo di pintin. Ha? Agkakal ka kanya. Dati kan dapas di pagbanagan dito eh. Ang mabutay nga kmet. Ang mga no patayin da Alex. Alam do'y apilan ulit mo dayta. Sakmay asimurot ka dito eh. No, aglibasak. Kasano ka ngay? Matay ka kadi dito eh. Sana siyang di panununtan. Basta aglibas kan. Makonsensya ka Diyos ko. Tay tilaksid ti pan nakaparparigat mo. Ti pagsayatak pa lang ti pampanunutan. Idinto ta marigrigatan ka lang arudan. Agtungtong kahit di ka na. Akong aglibas kan. Lumay kan kahit di gawat. Ita ta makita ket napigsa ka manen Jubilarte. Mabalin manen. Parigatan tayo manan, senyorito. Orang ligan mo. Tika ipayat niyo. Nilpiti ka nito.
Asibibiyaga na to pa'y. Laglagi pa niya ti kinunak. Dakayon to ti makay. Talaga gaya mapagpungpungtutan na ka. Baldo, yawat mo tilati ko. Atoy, senyorito. Nakarit ka, ha? Dahito'y nga rata. Sakmat, senyorito. Kugtalmet kanya. Dahito'y pa'y tilati ko. Dahito'y mananti kugtal. Sige, Baldo. Ikatem ti pagan anay na. Kat tila ang brief na ti ibatim iti bagina. Senyorito. Aramidam ti imbagat. Uwan, senyorito. Kat si kamot at agabantay. Agparamid ka iti cross. Oh, cross? Wait. Ala, aramidam yun ti ipaparamid ko kada kayo. Agawa nyo! Taita, naalada ko iti sulada jubilarda. Dari katay no adda ti mangtaki ko iti sulada. Nangruna tawan matan ni jubilarda. Ay, anya nga tamutan, tinapasamak kan ko ana. Saan na nagpakpakita? Sipod inispal na ni Neneng. Apong, Ay, si kamot gayam, Neneng. inaladan nyo dahi ito'y balay itida ang Jubilarde, apong? Apay? Tapno awan ti agkandat amang tagikwa apaw. Awanan ti balayda, tanapuuranan. At gapo ta inaladak, mula aklaangan itinatnatan. Tapno awan ti mang tagikwa. Katinto nagsubli ni Jubilarde. Subyan ng tumatlaan. Kasta ka di, apong? Wan, apok. Apay nadda ka ditoy. Ayan dananang kan katang mo. Napanda itay umami, apong. Mapanda ka no akali iti kamote. Mapanda ka no ngamin ilako. Tapno, adan to aramatag nga agadan. Kasta ka day. Tulungan kayong agmula dito'y, apong. Nalaingak mo't ngagmula. Ala, tulungan na kapok. Agmula ta ditoy. Tanaaladak mo. Dandanin malpals to ipaparamid ko ang farmhouse, Lorna. Nagbi, kaputado dagiti trabahado. Kaya nagtrabaho na iti husto. Iso tara sa malpas. Pedro, among ka di. Apinuoran da Alex, ti balay ni Jubilardo. Kat dayta tiga puna. Abim malas ni Jubilardo. Amok dayta, taimbaga kanyak ni Alex. Kat, panoy-noyam kadilatan ni Alex iti madi nga aramid na. Nudi na inaramid ti kasjay. Saan kumamat apapasamak ti kastoy. Sumardeng kan. Saan mo ngay sakit na dya tao? Gaputa iso ti dandanin ang patay ka ni Alex. Adamat gapuna akasta inaramid na ka ni Alex. Apay, di mo ka di amuti aramid na ka ni Jubilarde iti pagminasan yun. Gusto daytan ko nakwet. Noy may ka dito, tapno kasarita nak may papan kini Jubilarde. Nasaysaya at mo pumanaw ka lang eh. Tawan panawan ko kan ka. Istorbo ka lang. Ngam Pedro, kaya't ko kumamat ang magpagaam ni Alex. Gaputang balbalinan, adakas. Pumanaw kan ko nakmet. Sakbay ang makapungtutakan ka. Sige, mapanakot. At sapay kumataawan ito nga pagpabayam iti. Tangay di mo ang moto yung nagtitipang magpagaam. Matay ta. Awanan tipagan anay na, senyorito. Ilangan brief na tinatda. Sige. Italiyon iti cross. Langag mo, Jubilarde.
Dakayo lang lagi. Umasidag kayo, tatulungan dag amang italikan kuha na iti cross. Sige, aramidan nyo asinan Kristo. Kalpasan na, saklitan nyo itilatigo. Well, senyorito. Sige, tulungan na. Ala, itali tayo titakyag na kaya tisaka na iti cross. Ikaman nyo. May mayat kumano ilan sayo. Angan, italiyulatan. Tama nga tayo kiti numatita no, sket matay adagos. Iso nga italiyulatan dagiti ima ken saka na. Arreglado, senyorito. Jubilarte! Kaya rigam ni Kristo ang nakabaklay iti basbasol ti tao. Gapo iti rigat ang mapaspasaram. Aganos ka dita, cross mo! Jubilarde! Gusto ti pagbanagan dahil iti managbasol! Sige, kayo ang lalaki. Ingkayo iti trabaho nyo. Kat sigamot at agabantay. Agtalinayad ka lang dito ay. Bantayam ni Jubilarde. Uwan, boss. Iti ka nito ang makalibas. Sikat yung sumbat. Maawatam. Uwan, boss. Jubilarte! Jubilarte! Mangmangag na ka de! Kasla di nakmangag. Nakadumog mo't. Jak makasarita. Kanag nga tumatik cross anak kay rakadan na. Nagtayag akayo. Una yan. Nakakasin ni Jubilarde. Hinabusan da pa eh. Awan gayam asida Alex. Dakas da talaga. Nakakaasin ni Jubilarde. Kasano nga ta? Ang mga numatayan dita cross ni Jubilarde. Adda tamanan dito itanap, Jubilarde. Kat makita tamanan dagiti Maris Puraw Alirio. Nagpipintas da. Pasig amaris Puraw ti Maris da. Uwan niya ron. Nagpipintas da akas iti kinapintas mo, Crisanta. Nagbabanglo da. Isingulo ti kinapudaw da tinadalo sa panagpustuson, Crisanta. Isingulo mo't nagitirangan da. Dagiti ado abalakan mo kanya. Kat nanawlawaganak iti panagibalas ko kuma. Jubilarde. Kat ti ayam mo da. Kat ti kinapintas da. Ipaay da ti panakabangar. Akas iti kinabanglo at kinapintas mo. Gaputayat, then kapya tiadakan ka. No ay ayatan na, Jubilarde. Tungpalam dagiti amin abalakat ko. Ayat ko ma, ti agari iti puso. Ayat ko ma. Crisanta. Crisanta. Ay tagainap ko ni Crisanta. Marigatan ako. Ito'y cross. Anang irakit danda ka niya. Jubilarde! Di mo itulog kamatay ka! Labanam ko ma, Jubilarde! Agamos ka! May babakan tumat lang kita! Huh? Matay samot na ni Jubilarde! Rabi manan, senyorito. May kaduan arabian nakarakad ni Jubilarde iti cross na. Bayam lang. Inton bigat. Ukar karamton, Baldo. Anya? Narigat met no agbayag iti krus na. Amangan numatay. Iso nga ukar karam. Anya nga, tiramidon kayo kan ko na, kalpasan na. Natural.
Pakanin tayo. Tapno saan amatay. Well, senyorito. Senyorito, dinan kabalan tibagina. Sabwagam itinalamiis adanom. Well, senyorito. Hoy! Sika tagabantay ni Jovelarde. Ingka mangala iti sa timbada no. Ano nga? Wan, boss. Senyorito, nakapsutan ni Jovelarde. Mataysan. Sana mabalin amatay ita, Baldo. Matayan, senyorito. Kaslawan namnama nga agbyag ni Jovelarde. Mataysan. Ano niya? Anya nga, ikaramidan tayo. At tuwing isa nga timbada nun. Sige, ibuhet mo kayo ko na. Paglamanak, si Bibiyag pailahan. Senyorito! Si Bibian! Narigat amatay data. Sige, asikaso nyo. Well, senyorito! Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Sige, ang kali kayo! Mabuti na malpas ti Quadrado. Ako ba? Isudit na yung bumuntot. Binanda na, kaputa, ikan na kayo to. Amin ito tanggal niya. Hindi rin ni Senyorito Alex, kada kayo na ita. Pimpalin na. Gusto mo? Karamitin na. Hindi na, guntog nagtrabaho. Tapos ang naguhit kada kayo kay Big Boss na yan. Kawan sa balik. Nudo ni Senyorito Alex. Wanya, Doro. Kumusta ti trabaho? Nalpas ka din dagiti trabahador ti paparamid ko kadakwada? Dandanin, Senyorito. Nasayat. Wan gayam, mapan kay Jacinda. Mangibaga ka kinilolo iti igatan tayo iti tubo adakkel. Ken daduma pa yung mausar dito. Ipakitam ken kuana dagiti nakalista materialis tayo diti pagminasan. Ket masapol ang magatang amin. Senyorito. Sana parikot dagiti agbunag. Gaputado dagiti trabahador dito yung agbagkat. Senyorito. Sige. Mapan kaitan. Dora. Ilate, pasensya ka ni tikawas ko ngayon pasuot ko kan ka. Short panlahan kan sando. Dahil talang amin tikawas ko at pagsuksuk-atak dito eh. Agyan, anak. Ako. Nakakaasi ka talaga, Jubilarde. Aglibastan dito'y adwa. Sige, aginanakan. Maturog ka, Jubilarde. Bantayan ka dito'y pagturturugam. Saan ka panawan? Una yan. Ingkawar damat ng tisakam. Kas kalaayop itinaramid na. Senyora, malagip ko ni Jubilarde. Ayan na nga tayo na. Saan mo tin nagpakpakita dito man siyang? Oh, kagurayo ka din ni Jubilarde? Gaputa isugayam ti dandani ng patay kin ni Senyorito Alex, senyora? No maminsan, sumkan tigurak kan kuana. Gapo iti inaramid na kan ni Alex. Ngabjak mat mababalaw, no apay akas jay ti inaramid na. Gapo tadamat basol da Alex kan kuana. Kas itinaudi, pinuuran da Alex ti Balayda. Iso aday jay, bimalas ni Jovelarde, kat pinuuran namat ti farmhouse. Sigurado kayo nga isuday jay ni Jubilarde, senyora? Wen, kan maysa, talaga nga amuna ti pangiduldulinan da Pedro iti gasolina. Iso analaka na laeng asinarak. Kabisado nan ti unag ti farmhouse. Sabagay, kastamat ti ko na ni Chayong.
I-description na iti lalaki ang nakita na anang por iti farmhouse. Katkas kinistrang hiraw. Di ni Jubilar di dayday. Ngam, awan nga taitan ni Jubilar di dito'y Buena Vista, senyora? Nagpasyudad nga tan? Nalabit akasta. Gapot ako na namat nga umadayo. Katsapay kumatakas na tinaramid na. Napan ijay syudad, tapno mga barwanan. Ala, tulungan akon, Merce. Bagkatin talagitin sa gana kabalon para ka ni Senyor Pedro iti mararamid a farmhouse. Munang. Ang mga numabisin day jayan. Agungot tumanan maladaw ta nga ipanti kanan na. Sige nga raw, mapantang. Bagkatit tamay sabas kay kasi kamot ti may sa. Siguro tak kada kayo amapan agibalon. Senyora? Ala, intayon. Takayat ko ang makita ti maararamid a farmhouse. Kitaak nunalpasen. Sige, Doro. Ingkagatangan namin dagiti materialis yo iti pagminasan. Mangayab kanto iti tangdanam alalagi at tumulong kan ka. Senyor, papalakor. Talaga gaya madisidido ni Alex amang lokate iti pagminasan. Nasaya at man. Ipag nga oras yung, senyor. May kamagibalon, senyor. Mahan kayo. Pedro, dandanigaya man malpas ti farmhouse. Wan, Lorna. Kalpasan ti may salangan alawas, malpaston. Dakdakkel ita tinaaramid a farmhouse. Nagtisigol. Pudlo dayta. Ken napimpintas pay. Senyor, ang mga nalumamiis ito'y balon niya kaninyo. Mahan kayo, pay. O sige, isagana yung arudan. Si kamit Jubilarde. Binalutan dati imam apat ang likod. Anya nga tati aramidan dagan ka. Sakit nakakawar pa iti dua sakam. Luad dala mabalin ko. Labanak ko maida. San, di maramidan tayo na. May sagmak ka lang. Bayanatan na nagaramidin na kanya. Anya? Itulok mula takas ta. No da ito yan, ipakataya. Awan na balin ko. Jubilarde. Agibigas ka rin din. Kainalampid yag mo. Siga, tagabantay ni Jubilarde. Ay, kwa. Ukude mo. Naipan mo iti ayan da senyorita. Ano nga? Ay, anya ti aramidan dagan ka, Jubilarde. Da kayo atin nga adda dito'y trabahador. Makita yo kadida ito'y adda iti sango yo, akasla aso. Ano tayo ramitin yung kinkuha na nga? Imatangan yo ti panangay ayam ko kenkwana. Apa yung kasta tayo ramitin yung anos? Apa yung kasta? Nasaya ata sa lutsod. Aramidak ti kastoy. Gaputadakkel ti basol da ito'y ataw kanya. Ti basol na ket pulos adinto mapakawan. Iso ang masapol nga ikaro na iti kastoy. Balto! Senyorito! Ala! Itod mon ti kanen da ito'y asok. Hey, kakapangga naman. Atenta! Sige! Maankan! Asa! Sige. Mangankan, Jubilarde. Ano? Sana makapanganday tayo din? Nagalutan mo tiyo man napatan nito. Sige. Mangan ka kasla aso, Jubilarde. Oh. Apa di kagaraw? Mangan kan kunak met. Wala. Mangan ka kadiwan na saan? Senyorito! Di na kaya ti mga nakaslaso! Nukasta. Daytoy pa'y ngarot. Na
Magparinto mga senyorito. Sige. Mangan ka iti dayta aplanggana nga ayan ti kanam. Senyorito! Mga nakaslaso! Natulnog ka mo't gayam, Jubilarde. At ang dagiti materialis na nagatag, senyorito. Ibulag talaga ang dagiti lalaki at trabahador. Nasaya, Doro. Sige. Bili ng dagiti trabahador tay bunagdan. Wan, senyorito. Nakarakad ka manin dito'y punti kayo, Jubilarde. Kaasi ka mat. Kasano apumigsa ka? Kat kanayon da ka mataparigatan. Inutan da kan sa matapatayan. Siguraduhan dalahan ang mapatay na. Kanusan, ipalak ang pamat kadakwada, inararamid na kanya. Huwag gayam. Amom ka di. Ang dalandok nga imbunag dagiti lalaki. Jak amo na niya ti pangusaran da ka dagiti alandok. Naranggas gayam ni Alex. Jak laing pagarop. Sa bagay, jak amo akas na ti aramid na. Tataga sa baliak mo ta barangay. Imay da kami inay ayo da duro. Nagtrabaho dito pagminasan da. Lumkastoy mat gayam. Anagang katignay mo. Tamangan mo pa rin da kanda ka. Wan Jubilarde. Yung aglibas tanto ditoy. Senyorito. Anyang ikiplanom ka ni Jubilar. Patayin ka di? Saan? Saan ko apatayin? Dapat agbalin at trabahador dito'y pagminasan. May santumat abalog dito'y. Kasta, senyorito. May mayat no tong palbiag nga agrigat. Ngam pipatayin tayo. Gusto ka, senyorito. Agrigat iti tungpal biyag na. Agbalin abalod dito'y pagminasan. Aginggat matay. Kumusta ti mararamid na kulungan ba? May kabitan ti pinawilding ko rihas. Mayat mati na panunot ni senyorito Alex niya. Saan to ang mapuuran ti agbalin na kulungan dagiti trabado? Kan? Saan dan to basta-basta makawal? Gaputa darehas iti pagturuan da. Kan? Makandaduan pa. Bagitiwan amuna trabador. Di dalam mo ngagbalin akulungan da. Karamidan da. Kat may santo dita ni Jubilar di amay kolon. Banod tayo. Naginggat ano pa. Jubilarde, nakitak ti naramid da. Inikanda iti rehas ti Kuweba Kwadrado. Iso day dyan, dagbalin akulungan na iti trabahador. Ha? Pugno ka di ti bagbagam. Impagakinikan kan, nagligas ka. Kabisadok ti aramid da Alex. Pagigatan danto, dagiti trabahador da. Iso nagligas kan akong. Saan? Jak aglibas. Agingga nga da ka ditoy. Akong. Ure agrigat akon. Basta saan ka panawan ditoy. Nasaya at kagaya matao, Jubilarde. Iswa saan ka panawan. Lumatay ka ditoy. Matayak matem ditoy. Itatanalpasan tinaramid jo a kwadrado a kuweba. Ibagat itakada kayo. Nga ijay ti pagturugan nyo. Gapo tanaim imang ijay. Nasayaat mo ti pan nakaramid na. Iso at di kay makapagreklamo. Awan parikot dita. Agtitipon kayo amin ijay. Sana bale, tanalawa mat.
Sino man nagreklamo? Madusa. Sino man asan nagtungpal iti kayat ko? Madusa. Iso adi kay agreklamo bay. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Hindi ka agdalag. Natawagad ka dito. Saan da ka masurutan dito'y kalapaw ko? Iso nga awan ti pagdanagan. Abiyaman na. Sige. Tamang ipapudutak iti danom. Napahuugas ko kadag iti sugat mo. Sa pagkano, mangkigkigtot ka. Habay! Balot tayo! Awanan! Ano? Kinalam? Medyo bilangde. Awanan iti nakarakadam na. Imposible! Kasano ko maamakaro ka? Iti nakarakadam na ba ito? Tumangan mo. Sabali natin pa nagkitak. Tinasan! Sige! Inta kita! Owan nga paiso. Owan dito eh. Nakarupad ba ito? Kasanon? Ibangatakin ni senyo ito Alex tinapasama. Umay ka! Bosa! Imposible. Japachek. Kasano ko mamakarukat? Awan iti nakairakadan na, senyorito. Dagiti tali. Anaramak iti pan nakairakad na. At yung sinyo nito. Niya. Jablo kayo! Sige! Ingkas sa bulan! Sinyo nito. Senyorito. Abangan mo saan pa yung nakadayo dito eh. Hindi tayo nakita. Sabihin mo nga tayo nagturuan na. Jablo. Nakarukat. At dalaki din ang tulong kan ko, ana. Sino, senyorito? Nakakulong mo't amin na trabahador. Kansan da mabali na rukatan ni Jubilarde. Gaputa patay da ano kasta ti aramidan da. Sino nga tati ng rukat kang kuana? Kat awan mo't ti sabali at tao dito'y. No di datayo lang. Jablo at tao. Ano? Sige. Bayan tayo. Ngam di tayo agsarda nga mang sapol kan kuana. Nagalis mo tibiyag ti Jablo. Agsubli tayo ka din di pagminasan, senyorito. Wan, agsubli tayo. At data, naagasa kong dagiti sugat mo. Ano sa mon baro? Bulbulong nagita at tinagtag ko. Agasan na uray anya kita ti sugat. Ano sa mlahang tiutot na? Tayo nakagluto iti tarawon ta. At damit bagas ko dito eh. Gapota ka na yun nakagbalon na umayak agano. Ket at damat tay karni ti og sa dita nga ibitbitin ko iti ngato ti dalikan ko. Iso tay giant ti iluto kasidanta. Abiyaman ako mo na yun. Hindi ka unay gargaraw dita nagitam. Tapno saan amatin nagdagiting kabil ko ang natagtag abulbulo. Kadagita sugat mo. Lukas ta, agpasyenda kayo ita? Wen lolo, iswada kayo pailang ti agbati dito eh. Sapulen mi day di adyo bilarde. Sige, siya konti makaamo dito'y pagminasan. Sige, mangan kan baro. Tapno pumisa ka. Agkakapsot ka wanay. Iso amangan ka. Abiyaman na. Adto'y titarawon. Ala, mangan takit di. Kan uminom ka pa'y iti tsaka. Tapno mapudutan tarusok mo. Mayat day ta tsaka na makatulong iti bagi. May bagkaw na bata.
Kan kalpasan ti panangan ta. Inak aganop iti sidagan ta. Kan nagsapulak pa iti bulbulong ang makaagas kan ka. Iti kasta, agimbag dagiti sugat mo. Sigurado ka nga wang tao na isarong dito farmhouse tayong. Awan man. Apo yaya, asino ti sapsapulin nyo nga men? Medyo bilarday. Ha? Hindi ka glibak ka na daw eh. Mabang ano may dito eh. Ha? Madaksan ka maglibak ka. Ay na, kasano ko mga aglibakak ngay? Kan kinita yung mat amin asilig ti kabarbaro a farmhouse. Amin asoli na, at sinukimat yaw. Ngamawan nakita yung atao sa balay. Di kay pailanap na. Salpan! Doro! Ha? Intayo dyan kataltalunan. Ah, uwan si dito. Asino ti sapsapulan yaw? Eh, bagaman mo nakita medyo bilarde dito eh. Rita, Ni Joe Velarde. Apay, sapsapulan mo na lang. nabayag nga awan dito ni Joe Velarde. Ti amo kat natayan. Sarubag ka. Nagsasaw ka ka dito bulaw. Mandaksan ka na kung ulbid ka. Awan tinakit-kita. Ha? Ito tilaglagi pa am. Iti ka nito ang makita ni Joe Vilarte. Di ka pangadwa amang ibaga ka na kami. Ha? Gaputada ka, tisungsung-batan na ka ni senyorito. Awan senyorito. Amin na nakalapaw dito asin dakat kinita me. Limawan. Sige, sana balin. Agsublitan ni Jeff Farmhouse. Sige, tayo ngarudan. Senyorito, iyan nga tayo ni Senyora Lorna. Amangan mo't na tayo dyan. Una niya. Ala, mapantayo ijay. Sige Baldo, Doro. Sukimaten nyo ti entero a mansyon. Oh, senyorito. Senyorito, batak-batak. Kaya tinton makita yo. Paltukan yon. Anya ti kayat asawan da ito'y Alex. Asino ti sapsakulan ninyo dito'y? Apay anak kaigam kayo iti paltog. Adda ka di sa bali at tao anay sarong ditoy at tinulungan nyo, Lola? Ha? Awan. Agsasao kayo ka di itipod, no? Aguray ka. Asino ti sapsakulan nyo? Ni Joe Velarde. Ha? Ni Joe Velarde. Apay. Sapsapulan mi. Gapot adakkal ti atraso na kada kami. Nang runa launay kanyak. Aniya. Lola, saan yun nga isakit dayjay a tao? Gapot adakes dayjay a tao. At adda ko maasyak ti isakit yo. Tasyak ti apo yo. Hoy, Doro! Apay day tapaltong. Amangan mo mapaltugan na. Oh, aglisi ka dita. Nakita na talikudan tistan ti dita kusina. Apay, asino ti sapsapulang? Asino ti paltugan? Ibagam tipod no merse. Adda ka di sa bali at tao dito'y mansyon. Ha? Ibagam tipod no. Ay awan, da kami lang kini senyora ti adda ditoy. Ta sino kumangan ti sabali at tao ditoy? Agsasaw ka di tipod no bro ha. One mic. Ha? Di oray sukimatin nyo amin asuli to'y mansyon. Tapno mamati kayo. Sige Lola, mapan kami. Ngam no makita yon ni Joe Velarde. Ipakamuyo adagos kada kami. Oh, Intayon, Baldo, Doro. Ayan, senyorito. Senyora, apay nga ta. Sapsapulan damat ni Jubilarday. Apay nga ta. Diyaka mo. Oh, saan sakit di nga agpatingga na ito'y? Anya na ito yan, ama paspas sa ama. Senyora, aday padamag ko kada kayo. Dadoro,
Sapsapulan da ni Jovilarde. Patayon da kano. Oh, Juan Rita, imay damat dito'y mansyon na pagnanauna. Sinukimat dati entero a mansyon. Ipagarup dalo ilamlambang ko. Kasta ka di, senyora. Da kayo, nakita yo ka din ni Jovilarde. Awan nakita, senyora. Oray dagiti trabahadora. Awan mo't nakita da. Sapsapulan da Alex ni Jovilarde. Oh, anya nga tamanan tinapasamak. Senyora, anya tinapasamak ka ni Jovilarde. Nabayagan day di ipapan na iti pagminasan. Kalpasan na, damag ko anak kalibas da. Sipod day di, jakon nakitkita. Wan, gaputa saanan nga inimay ditoy. Kat uray siyak. Diyak kamuno sa dino ti ayan na ita, Rita. Kadyak nakikita ni Jovilarde. Senyora, Basta ti aramiden nyo. No bilang tamakita yun ni Jovilarde, protektaran nyo. Gaputa saan adakas a tao. Nasaya at a tao ni Jovilarde. wan, pudno day ta, senyora. Kat agdalot kayo kanya. Senyora, di kay gumurkura. Ngam, adanadlaw ko kada kayo idi. Nakita kay idi nga ada kasarsarita yo alalaki. Napasnak ti panagsarsarita yo. Ada kayo iti sirok ti kayo. Ti amok ket may saday jay a trabahador. Day talaeng tadyak na irupaan. Ada pa'y na minsan anakita nga inasitgan nyo ti may sa alalaki. Kalpasan na, nagdaradaras kayo na pimanaw. Nagatapak idin, senyora, nga amangan no ni Jovilarde dayjay. Anya? No pa'y kasta, nagtalinaw latta nga atap ko dayjay. Diyak inikan iti sabali a kaipapanan. Tapara kanya, no bilang tani Jovilarde dayjay, awan matdagas na no agtrabaho latta iti kataltalunan. Rita, Tanasingpot a tao ni Jovilarde, nagagat. Wan Rita, pudnuti ko nam. Isuday jay ni Jovilarde. No pa'y kasta, rombeng nga agtalinaed a palimad ti amin. Saan ko maamaamuan da Alex? Tapno di tay madaksan. Mangnamnama kayo, senyora. Amok dayta a panunutan. Nasayaan. Ngam, apay asapsapulan da ita. Anya nga tati inaramid na, tasapsapulan da. Jack Amorita. Jack masongbatan dayta. Senyorito! Dito nasarakan ni Jovilarde. Ano tiramigan tayo? Agsubli tayo ka din ni pagminasan, senyorito. Awan ti kadwa ni senyore jay. Amangan no libasan dagiti trabahador. Inton bigat. Agsubli kay pagminasan, Baldo. Senyorito. Narigat na awan kadwa ni Lolo ijay. Isong agsubli ka. Ket da kayo ay senyorito. Sapulan mi day at tao. Masapul ang mapatay tayo. Tapno awanan ti parikot ko. Pagyaman ako iti pa ng tulong nyo kanyak kaka. Naimbag kayo unay. Itata kabailamon di agso. Kaya't kung agsarsarita ta, baro. Tata. Siya ni Sotero. May samang anot dito'y kabakiran. Sika. Anya tinagan mo? Yung ilang ditinagan ko. Tata Sotero.
Joe Velarde. Ket may saka ka di trabahador da Senyor Pedro iti pagminasan da. Saan ka? Nakita ka asapsaplitan ni Senyor Pedro iti latigo. Napayag na ka sinapsapli. Nakita yung gayan to inaramid na kanya. Tata. At daha kiti saan unay nga dayo. Hindi nakita ti pasama. Isungay kadang ko timang tulunggan ka. Singkan ti asi kanya. Iso nagtuladak anang tulunggan ka. Kat nagbaligya. Pagyamanan unay dayta. Tata Sotero. Uutang ko na yung bagan nakam daytoy kada kayo. Angam. Apay nga da kayo ti dayjay aliso. Jak gandat ti agpakita kada Alex. Wenno makisarita kada kwada. Papara kanya. Makitak lang ni Alex. Uray adayo ti ayan na. Naragsaka ko. Maragsakan kayo nung makita yun ni Alex, Tata Sotero. Wen, Joe Velarde. Apay, Tata. Apay, akastatin ako na yun. Apay, maragsakan kayo nung makita yun ni Alex. Iitihan niya agapo. Amamuyo ka din ni Alex. Baro. Iti na minsan, natulungak met ni Alex. Kabayatan ti panaganok ko. Inyaw awan nak ti alingo akam kamate. Idinto ta napunta ak met iti pana. Iti nagsardengat. Adda nakita ka tao anakaraket. Iti kayo. Nakaraket iti kayo. Wen. Inasitgak na ita nakaraket. Ket awan puot na. Iso ni Alex. Alex. Wen. Nakarakad iti ni Alex iti kayo. Ket dara-dara tisaka na. Dagdagos ko arinukatan. Ket inkarigatak na impan di ospital. Anya. Basta. Isugayam din ang tulong hindi ka ni Alex. Pagyamanak unay. Tanaispal iti pakatayan na kuma. Ket maragsaka na kiti day di agundaway. Ta naasikaso. Ken nakasarsaritak ni Alex. Baka. Imala ni Alex iti ugali ni Senyor Pedro. Narangkas atawo. Wen. Kasta ni Alex. Napanatnekak na ita. Gapo iti napasamak ken ka. Ngamjak kanunungan ti dakas nga ramit. Baro. Iso nga karigatak tinangispal ken ka. Sumbatan ng tisarudsod ko itay. Tata Sotero. Apaya pa karagsakan niya na makita yun ni Alex. Gapo ta siya. Siya. Tiyaman na. Anya. Da kayo ti aman ni Alex. Wen barok. Siya. Tiyaman na. Day tatiga po na anapanak iti pagminasan da. Tauray jak makasarita ni Alex. Basta makita lang nga uray iti adayo. Umdas daytan apakaragsaka. Tata Sotero.
Agayan ayat kami iti day di grasya nga anak da Senyora Lorna ken Senyor Pedro. Inlimad mi ti relasyon mi. Gapota amumi asaan ako manunong idi ni Senyor Pedro. Aging ka nagsikog day di grasya. Namuan day ta ni Senyor Pedro. Ket pinasapol na. Pinabugbog na kadagiti pasurot na. Pinataraydak iti dagiti pasurot na. Sadak pinaltugan. Ngam, nagasatak pailangan. Tasahanak anatamaan. Sipo ditin. Sana kon na nagpakpakita kadakwada. Ket saan kami matan ang nagkita ken ni Gracia. Gaputa kanayon idi nga adda gwardyana. Ket saan da pa yan aparwaran iti mansyon. Tas tagayan, Tata Sotero. Namuak idi ang nagpasangayan ni Gracia. Ngam, daksang gasat, tapi musay, idi impas ngayon natin anak mo. Ket, ni Alex, ti maladaga nga impas ngayon na. Tata. Nagsayam dahil di agon daway. Bako. Tapi musay ni Gracia nga inay-ayat ko unay. Kaya't ko idi nga alayan ti anak mi. Ngam, inkadeng ko latan nga agtalinaid kada Senyor Pedro. Gaputan no alayan. Sigurado apatayan da. Kastagayan, Tata. Malidlidayanak. Gaputa sa bali adalan ti sinurot ni Alex. Titugot ni Senyor Pedro tinasurot na. Nupay kasta. Napataglata kanyak ni Alex. Agtalinaed ti kinapatag na dito'y puso. Amo na kadi, ada kayo ti amana. Saan? Jack imbagbaga day taken ko na. Gaputa saanen anaskan pa ngay baga. Oh. Kat. Sika. Baro. Apay nga dakay jay pagminasan na. Anya ti basol mo, pa inrakit ta ka. Sada ka sinapsaplit. Wah, Tata. May sa atrabahado na. Saan da na gustuhan ti trabaho? Isa, ginaw sadak. Ngan, agyaman ka na kayo. Tainis paldak. Agsubadak to'y tinay-to'y anang ramedyo. Naimbag kayo na yatao. Sayang. Sana'y malat yung anak yun na kayo. Barok. Anyagat ko man ang nagsayaan. Nati anak yun ni Alex. Kat imalakad na kayo. Anasayat di pa nagpuspuso na. Nagsayat kat kuman, Tata Sotero. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatan. Jayon! Napahanan ti kutsi ni Senyorito Alex. Magsarsarita dalaan ka ni Doro dito'y paraangan. Ita, kala at alinuganan dati kutsi. Kat pinasiwot dan. Sa dino nga dati papananda.
Di dapay imbaga no agawid da itong rabi eh. Tapno amok nagluto at iti kanin dawan no saan. Sa intunjak nakapagluto si mangpat da. Kasta o nayapuntot da. Ngam sa bagay. Agluto at tulatan narigat limaungtan. Nudinan to agawe. Madadaal to tilinutok akanan ka. Da kayo at trabahador dito'y pagminasan. Dumngeg kayo iti ibaga. Tapno awan ti parikot, ken tapno awan ti madangran kada kayo. Nasaysaya at no agtungpal kayo iti amin na pagayatan mi ditoy. Awan tinatangken ti ulo na. Agaggaget kayo. Awan ti agtugtugawlatan, tapno saan kayo amalatigo. Nalawag ka di. Senyor, kaya rigan mi matibalog dito. Tama nga diya. Saan kayo abalon? Kaya't di kayo madanagan. Tenton nagilapo tayo iti balitok. Talaga met nga dabi ngayo amin. Gaman kami na basta senyor. Gaman kami. Basta agtulnog kaya naggagaget kayo. Nalawag ka di? Senyor. Senyor. Baldo. Senyor. Ayabam dagiti pinusga kalalaki akaduam nga agbantay. Kabantayan nyo dagiti agtrabaho. Ay, gado, senyor. Isaganam ti paltog mo. Apa, senyor ito? Basta isaganam. Adda ka di bala ti paltog mo? Anda. Sana mawawalan iti bala ti paltog ko. Nasaya. Ta iti kanito nga ibagak nga iputok mo. Iputok mo. Nalawag. Wan, senyor ito. Asidagtan iti papanantan. Kumusta ang tirig na baro? Kabailamon ti bagim? Uwan na na. Kat, anya itan ti planom. Agawid ako ng jadi pinting. Kasta. Baro, sapay ko ma, pati nasaya at lang ting karamidan. Itilikudan ti kastoyan na pasamakan ka. Napatag kanyak ti anak ko. Mangnamnama, ngaddan to gundaway nga agbalbaliw ni Alex. Kat may lintag na dagiti nagbidbiddutan na. Uray saan yung diretso kanyak, tata. Mawatak ti kayat yung ipakawan. Agyaman ang baro. Uray tinang tulong kini Jubilarde, katrumbang ama kamag, Baldo. Nasken nga agikaro. Senyor. Adda ka diatapan yun, no asino? Awan yun, senyor. Agam, sana balen. Pinapatag, masaragan da ni Jubilarde, kat uluyan dan. Dakal di atraso na kini Alex. Ngarod, nasken nga ikaro na. Udno na ito, senyor. Kasta ti plano ni senyor ito, Alex. Nasaya at no kasta. Mayring pas na ko mga ruden, tap numalpasan. At to'y ti Cham, Jubilarde. Adya ka pa'y. Abiyaman ang tata. Inton bigat. Inak to aganop iti sidaranta. Sa nabali ti bagas ta dapay man. Inton sunod nga tata. Agpakadakton. Kabala kong tibagi. Yan, kaya't kumitang kagawin. Dakan ka dahi tabaro. Ta kunamat na kabalamon ti bagim. Ulit at manang kagyaman iti kinain bagyo. Tata Sotero. Uray sandak nga mo. Inispandak na ta. Sapay ko ma. Pagkita tayo tumanan. Ala, nukunan nga gawid kan inton sumipngat. Itulod kan tulangan, aging gaam makarwal ka dito'y kabakiran. Tano siya, kaslakay kayat konti agnanaag dito'y, tanairwamak ngaminan. Sipon ngamin pimusay day di grasya nga ina ni Alex, dito'y akon nga agnanaag. Pisoan na irwamakon, baro. Tata,
Sige. Itulod kan tulangan. Aging nga makarwar ka dito'y kabakiran. Day, asino dagito'y sumungad. Agturong da dito'y paraangan ti balay may. Kasla, dagiti kriminal. Oy, bakit? Sigon itinagdamagan mo. Nadagkat kayo kano kini Jubilarde. Pudno ka di? Kwa, Apa di ka sumungbat? Nadagkat kayo kadi kini Jubilarde? kwa. Gayam ko nga ba hindi di magdali na ngay nana. Iswakas la apok matan ni Jubilarde. Kastagayan. Doro, iputok mo ang tapaltog mo. Gapo, tanagagkat ka ka ni Jubilarde. Sige, bakit? Ito'y ngalod. Intan, Doro. At dapay kaya't ko atiraan ta. Well, senyorito. Asino kayo? Dito'y tibalay ti ubing nga intalaw mi, saan ka di? Kwa, apay, anya ti kasapulan nyo. Ayan ti ubing. Awan iti ti anak ko. Doro, iputok mo. Ngam di mo tiruan. Well, senyorito. Nanang! Magsabli kayo sa sila nanang! Doro, palpugamon ti ubing. Itan! Umay kan, Doro. Umdas na itan. Bayamon. Intat. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Imo ko maipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kita itanuan niya ti aramidan ni Jubilarde iti dayta na pasamak. Sigurado. Agibalo, senyorito. Nasayaat no kasta ti aramidan na. Nalaklaka akang magan tayo. Ison mismo ti umasidag kada tayo. Asaan kat ada tayo ti umasidag kan kuana. Kasanan. Pagsublita na jay farmhouse, senyorito. Huwag. Kalpasan na. Mapanta ije pagminasan. O sige, mangan kayo, senyorito. Duro. Ay na, kunak no di kaya gawid ita. Masayang kung madagiti linutok na bilang. Saan kan asumano? Ala, kitaan no niya ti kurang itindasar mo. Talamon. Ay, wungayam. Danom. Mabit lang, senyorita. Senyorito. Lamuan nga tan ni Jubilarde tinapasamak kaya di pintin. Diyan ka mo, ngem maamuan lang tulak ta. Nasakit para ken kuana dayta. Gapo ta na iraman dagiti saan arumbang ama iraman. Ano kaya kasawad nito eh? Ada na tayo ito balay na nananod siya. Dahil yan tatakos me. Kasaray tatman. Tatakos me. Anya tinapasama. Apay, anasken nga damairaman gapuken ka. Apay, anasken na patayin da ni Dorotya. Ken tina ni Neneng gapuken ka. Anya ti kaya tiwasawan. Dayjay Aliberio tinang patay ken ni Dorotya. Ken uray ti ina ni Neneng. Anya. Sigon ken ni Neneng. Paltugan da ko madaytoy. Ngem inarakop ti inana. Ket ison tinapaltugan. Saan mapapalinda ito ngayon naramid na? Saan? Uncle, pinatay na ni nanang ko.
Dalaw ini kanyag. Isudot inang patay ka ni nanay ko. Dali nga ito'y pinapasama ka ni nanang mo. Gato kanya. Natay ti inam. Natay ni Nana Dorocha. Apay, Uncle. Apay, pinatay ka ni nanang ko. Katawan mo't basol ng katakwada. Nene. Pagsumat na. Awan umasping iti kinagkakas na. Awan paso ko kadakwada. Tagas-tagar aramidan ka. Nakapusdan. Inaraman na pa iti sa bayata. Sumpatan ka na ito'y may naramid na. Baro, amangan no adag palpaliw ditoy. Kat amangan no mairaman kami amin gapukan ka. Isu na saysaya at langan no pumanaw ka. Tata. Pumanaw kan. Sakbay nga damanin sa bali amatay gapukan ka. Amok baro. Nasingpet ka tao. Ngamjak amo no apay apinatay dadagiti awan basol na gapukan ka. Ni Alex kandagiti basol na. Naulpit niya. Naranggas na. Isudat ang patay iti pamilyak. Isudat aking gapuanan dagiti asukat iti bagigdana. Ha? Isodyak mapalabas na ito'y. Sige, pumanawag nito'y. Kat saan ako nagpakpakita pa nito'y. Tapno awanan ti mayrangan pa'y. Kat lumabalin. Bagam dagiti taga nito'y. Tapumanaw na pa'y na. Amangan no sumbian itadagiti naulpit at ang tao. Kat anya pa'y daraminan na kadakwana. Ay, Juan. Nasaya at deta nga imbagam. Nasaysaya at ngagpaiso no pumanaw kami dito'y dipintin. Amangan no patayin da amin na taga dipintin gapukan ka. Diyan mo pagsusurot yan dahil panunong ko. Nang diyan ka mo sa tino ti papanak kita. Awan pulos kwartak. Anya ti aramidak kita. Sa dino ti papanak. Senyora, apay adi kay pay nasumrak iti siligyaw. Nakatugaw kayo latan dito'y salas ti mansyaw. Oh. Sa anak nga rod na makaturog, Mercy. Pampanunot ni Alex. Ni Alex manang? Uwen nga rod. Tauray bastos no daduma ni Alex. Diyak matmatan likodan. Gaputa apook. Anak, day di grasya nga anak ko. Kat napatag kanyak. Senyora? Denggan ko mati Diyos ti karkararag ko. Asapay ko mata ang balbaliwan ni Alex. Kat sumingputan. Ha? Senyora? Adda nagtuktok iti kang runaan ari daw. Ha? Asino mataday ta? Nuni manong Jubilarde. Saan mat nga iti kang runaan ari daw ti pagtuktukan na? Nudikat iti bakdaw. Siya kun ti mapanmang kita. Ay saan, senyora? Bayan niyo, ang mga nudakos at tao day ta. Ha? Bayan niyo latan nga tuktok daw. Amang hando ni Jubilarde. Mabitlaan, tainak kita ang... Sigay, agkapi kayo pa'y bayat ti panagsarsarita yaw, senyora. Inak iti kusina. Kat ayaban daklataan, no da masapal yaw. Sige, Mercy. Sige. Agkapeta pa'y sotero. Agyawanak, senyor. Kunak no asino itayat ti agtuk-tuk-tuk iti kastoy nga oras ti rabii. Sikamat gayam. Apay, arabii nga imay ka. Nagkapuak nga minigi bakil, senyora.
Inlaylayon ko matan di may dito eh. Kalpasan na nasarong karat di balay ko di tadaya. Kasta ka di. Dispensaran dak no nakasinga kada kayo, senyora. Awan anyaman na. Gaputa sa anak mo't laeng ang makaturog amang pampanunot na ni Alex. Uwin gayam, saan ka di ako nam asarong karam iti pagminasan? Wan, senyora. Kat, anya ti madamag. Nagsarita kayo? Saan? Saan? Pada inispal ko at tao iti pagminasan. Ha? Inispal mo a tao. Anya ti kayat mo asawen? Nakita ti lalaki asap-saplitan ni Senyor Pedro iti latigo. Anya? Sapsaplitan ni Pedro iti latigo. Wan, senyora. Nagbayag na sinapsaplit. Nagbaligyak anang ispalkan ko na iti rabii. Kat kalpasan ti upat ngal daw, mayatan terik na. Iso ang nagpakadan. Anya? Asino day ta tao asinapsaplit ni Pedro iti latigo? Ni Jubilarde. Anya? Ni Jubilarde? Wan, senyora. Nakakaasi iti namayanda. Ado ti kamuol na. Sugat-sugat ti entero abagina. Ngam, inagasakon. Kadumat ti amo kabulbulong iti bakir a makaagas iti sugat. Anya? Diyos ko. Nasingpet-met na kaya Jubilarde. Nadayaw pa baro. Ngam, nakakasimetan tinamayan daken ko na. Ayan itan ni Jubilarde. Nagawid ni Jay dipintin, senyora. Kaya't nakanong aminan ti agawid. Anya? Diyos ko. Una yan akinaulpit ni Pedro. Sigun kini Jubilarde. Inyaramidan da kanupay iti cross. Sada inraked asinan Kristo. Oh. Iso akas taunay arigat na. Anya? Wan, senyora. Adupay ti inaramid daken kwa na akinaayop. Kad. Anya ti ko na ni Jubilarde, maipapan iti dayta. Balsan na kadiida. Awan ti imbaga na akasta, senyora. Ngam, nawatan na ti kayat ko nga ipakaawat ken kwa na. Ani Alex, ket napatag kanyak. Ket amo nga dantulat na panagbaliw na. Ket ilintag na dagiti bidot na. Aniyan? Una yan nga aramid da. Una yan. Mangnamnamak, senyora. Asaan ko mga agibales ni Jubilarde? Saan ko ma? Mabaleng ka dito sundan, Nanding. Huh? Mabaleng ka dito umunan. Jubilarde? Siya ka. Apa nga kas tatila, ma'am? Kasla saan na siya? Ala, umi ka. Sumrak ka, Jubilarde. Naimbagman pa nasarakam ti ayan ko, Jubilarde. Iti mangudya pa nagsarita tayo di. Malagip ko kinunam adito nagtipunan ti pagturungam. Nagdamdamag kadagiti taga ditoy. Ket dito iti insurod ang ayan mo. Agyaman at tanadanon ka.
Rumuarak ko man na mapanagtrabaho. Ngam addakan. Naimbag ata naabutan nak. Ang guray ka man, Jubilarde. Madlaw ko akas kakapsot ka. Iso ang mabiit lang ha. Isaganaan ka man iti ka nam. Kasi ka man. Papay ko naman nagnagna ka ngay may dito. Yaman ka, Nanding. Mabiit lang ha. Isaganaan ka iti ka nam. At kalpasan na. Istorya man kanyak tinapasamak kan ka. Ngamin, apay may akas tati lang ha. Kaslakan na parparigat iti husto. Agyaman na kitimpakan mo kanyak. Nabsugak. Awan anyaman na, Jubilarde. Mala, istoryaman kanyak tinapasamak kan ka. Agtalag ka kanyak kayam. Am mo na. Iso ang mabalin mo ngay baga kanyak no anya tinapasamak kan ka. Wen, sige. Dumgag ka. Ta istorya ti amin na napasamak kanyak. Anya? Ay, una yung tikas na ang napasamak. Talaga gaya madakas da. Sobra daitan nga inaramid da kan ka, Jubilarde. Sobran. Kat, anya nga roti kayat mga aramidan. Palsamida? Sige, tulungan ka. Sobradan. Saan? Saan nga gibalas? Anya? Wen, imayak la dito yan mo. Gaputa, awan na talaga ti pagkamangag sa bali. Mabalin ka din ang talinaw at pailang dito ay Nanding. Ay, kito na. Uwan, Jubilarde. Apay kit din na saan. Sige, agyan ka dito balay ko. Agingkat kay kayat mo. Sana bali, tawan tayo mag-asawa. Iso abdi kag bahin. Agyan manak Nanding. Sigurado kayo kaday iti pagturungan tayo, senyora? Wen, Mercy. Dito'y tidalan nga agturong ijay dipinti. Iso ti insuro jay nagdamagan ta. Saan ka di? Uy, senyora. Kaya't ko ang makita ni Jubilarte. Kaya't ko ang makasarita. Iso asapulan ta ti balayda. At datan dito'y padasan tat agdamag di takaadwan ti tao. Uwan, senyora. Sige nga ron, ta bumabatan. Kabsat, ayan ka di ti balay ni Jubilarde. Ay, iso na ita ti asawa ni Senyor Pedro. Ti aso na po itikila. Iso na ito. Ay, pumanaw kayo ditoy. Kriminal kayo. Pangasyo. Nahusto ko man ti pinatayo ditoy. Anya ti sasawag kabsat. Imayak dito'y dipintin. Takayat ko akasaritan ni Jubilarde. Anya ti basol ni Jubilarde kada kayaw. Taapay anasken nga iraman nyo ti tattao rawan basol na. Pinatay ti apoyo ni Bakit Dorocha. Agraman ti na ni Neneng. Kriminal! Pagsakan tayo ti Bato! Saan? Pagsakan nyo! Inkayon! Sakbay nga dadatas ang mapasamak kada kayaw! Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa yung episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Oh, apay nga yung sardang niya tikot niya dito higit ti kalsada, senyora. Senyora? Ala, senyora. Apay nga, anya tinapasamak kada kayaw. Agan anong kong kayo untan. Apay nga. Diyos ko. Anya ka din dagitoy. Ama paspasama. Senyora.
Naglawag tinanggag tayo dyan di Pintin. Mercy. Pinatay na Alex tinto at tao. Gapo ka no ka ni Jovelarde. Ungarod, senyora. Diyak amo no at niya ti Aramida. Diyak kamaalan na ito. Alang, ag-relax kayo, senyora. Saan tayo apagsaritaan day ta dito'y dalan? Ag-relax kayo, pay. Tapos na makapag-drive kayo. Agawid tayo ni Jay Mansyaon. Ija ito nga ituloy tayo tagsarita. May papaniti day ta, senyora. Malang, uminom kayo pa itinalamis adanom, senyora. Tapno mabang-aran kayo. Agyamanak. Mercy. Kasano itan, senyora? Anyangay ti aramiden nyo iti daigyan na amuan nyo iti dipinteng. Kayat ko atulungan dagiti namatayan. Ken kayat ko ti agsubli ijay amang Ted iti tulong ko. Ha? Ay sus, senyora. Saan amabalain? Nakita yu mal. Nakudot ti ulo da kada tayo ijay. Binatuda tayo nga ruday. Mapan kayo pala ijay. Ang mga noan niya ti aramidan da kada kayo. No agsubli kayo, senyora. Ngam, kaasi damat. Saan pa'y nga ita, senyora? Ngamin, amangan no da kayo ti pagibalsan da. Narigatan. Tayo. Adda ka di da Alex dito farmhouse. Awandahan, senyora. Napandan iti pagminasan. Kaano pa Idi kalmahan, senyora. Kastagayam. Idi kumakalmahan, imay kayo. Tanaabutan niyo kumapay, ida. Ala, sana balin. Inakon. Tayong, makamukan dito farmhouse. Wan, senyora. Kanayo nak ng dalos ditoy. Nasayaat. Sige, inakon. Dito'y tangag sarita rita. Taawan ti makanggag kadata. Gaputad dadaaminan ija kataltalunan. Ala, agtugaw ka iti abay ko. Wala, senyora. Apay ka di, senyora. Anda ka di ibagayo kanya. Saan mo ka di anakit kita ni Jovelarde? Ni Jovelarde? Saan mat? Apay ka di, senyora. Sigurado ka di, adi mo nakikita. Saan, senyora? No bilang tamakitam dito'y kataltalunan. Ibagam nga umay adagos ija mansyon. Takayat ko ang makasarita. Senyora. Sapay ko tamakasaritak adagos. Apay ka di, senyora. Importante ti ibagakkan ko na. Iso ano makitam? Ibagam ko tamapan ija mansyon. Wala, senyora. At dayta, mangantam, Jovelarde. Agpapigsa ka. Tani, imres ti bagin. Agyaman ak nanding. Pasensya ka niti kanayo na si Daan ta, ha? Kaputan natang laan. Pagyamanan ta ti adda nanding. Di kagdanag. Apa man na makapagtrabaho ak. Akabala akong tagtrabaho. Tulungan ka manggad. Tapno makasupapakakmatkan ka. Ay, nasaan na yung Jovelarde? Alakit din. Mangantam. Kat ibusan ka dahil talimuto. Nalabos ti inaramid da Alex. Ayop da talaga. Nalablabas pa ingam ti ayop ti aramid da.
Inraman datawan basag na kadakwada. Ayat dalang ama kabares kanyak. Ngam sana mabalinday ito yung inaramid da. Gaputa sublyak to ida. Oh, ibilar day. Adda ka titi paraaran ti kalapaw. Apay nga, di ka umunan. Ada kagaya man nanding. Wen, narapyana ka ron ta. Di mag-asak pa aging matang iti si daon ta. Ka. Nakaluto ako nanding. No mabisin kan, inta manganan. Alangan mo din ha. Oh my God, taumunag kang di ta kalapaw. Naglaw ko ang naunag ti pampanunutan. Ngam amok latan. Amok. At dapanggap mo nga agibalas. Kapoy tinapasama. Nanding. No aramidam ti kasta. Saan ka ang mapabalaw? Day talang. Tapampanunutat nga amangan no anya ti ibunga na. Amangan no mapatay da ka. No pay kasta. Ibalakad ko manin kan ka adobyan ti aganad. Kayat ka tulungan, Jubilarde. Tulungan ka nga gibalas. Ta sobramat ti inaramid da kan ka. Saan nanding? Parikot ko da ito'y. Iswasan ka na makibiyang. Nauli magtibiyag mo. Iswa di mo dadailan ka po kanyak. Wen angin gayam ka. Iswa tulungan ka. Dahito'y pa nakidagos ko kan ka, nanding. Dakilan abanag dahito'y anay tulong mo. Pagyamanak dahito'y iti dakil. Jubilarde. Jakayat kag parikot kagapo kanyak. Iswa di kan makibiyang pa'y. Sabay ko matamawatan nak, nanding. Maawatan ka gayam. Ngam itikan nito akasapulam to titulong ko. At daklat ta dito'y. Kat si dadaanak to at tumulong kan ka. Agyaman ako na kan ka, nanding. Ngam sakbay a pumanaw ka dito'y kalapaw ko. Agpapigsa ka kumapay, Jubilarde. Daytay naan-anayan ti pigsam. Ta itikan nito ang masalaw mo dagiti kabusor mo. O di, napigsakan to amang laban katakwada. Uwan, nanding. Kaya't agyaman ak iti dayta ngayong bagam. Sige. Maturog kan. Tabanog ka pa naggapo iti trabaho. Aginanakan. Uray si ka ha. Maturog ka maten. Saan ka ngagpuy-puyat? Tapnog daras ngagsubli ti pigsam. Ala, maturog tan, Jubilarte. Ita na itabunen dagiti bangkay. Nasaysaya at no pumanaw tayo pa'y lang dito'y dipintin. Nang runa dagiti karoba ni Jubilarde. Pumanaw tayo pa'y lang dito'y. Kumamang tayo iti sa balya barangay. Tanarigatain. Ang mga no saan lang adarosa kan bakit dorosa ti matay. Ang mga no agdan to pa'y patayin da. Pumanaw tayo may lang dito dipintin. Pasok. Nasaysaya atin ti kasta nga ramiden tayo kakabsat. Iti kasta. Sigurado ngawan ti madangran kada tayo. Saan tayo akayat asawan? Adi tayo agsubli ditoy. Agsubli tayo matlang. Ngam agpalabas tayo kumapay. Iti sumagmamano abulan. Tano ita. Delikado agtalinad tayo lata ditoy. Pumanaw tayo marong ditoy. Sige. Delikado magpaisa. Pumanaw tayo. Doro, isuro manaimbag dagiti trabahador iti aramidan da. Iti kasta, mabibi iti trabaho, ken tapno sigurado. Un senyor, isuro tidak. Kanayon ko idabantayan. Nasayaan. Ket kasano? Ada ka din ti mabali na maigiling anaba. Un senyor, abdan. Padasin tayo ti agiling. Nasayaan no kasta. O sige, sikan ti makamu ang mga ramid iti dayta, Doro. Un senyor.
Nagbayad ka matan ti ayam ni Senyor Pedro. Pinasarita na ko, abit. Apay ka di, Baldo. Masigura na ka lang namin dito yung agwan-wanawan kadagiti trabahador. Aganos ta. Paintun, adan to palitok. Amay lako. Kwartan to ba na yung Baldo? Wan. Dahil ta ti pampanunote, Dor. Sapay ko ma, tamakachamba tayo itak. Tapno nawadwad to ti paghapi-hapi tayo. Sigurado na ita, Baldo. Aun gayam. Ayan ni Senyorito Alex. Aday ti pagturturugan na. Nakatulog. Kasta ka di. Wando. Nakarelax itahan ni Senyorito. Awanan, parekot na. Ngata. Di ko nampit di, Baldo. Ang mga nukila tumagparang ni Jubilarde. Kat balsan na tayo amin. Kapoy ti naramit ni kanis Senyorito Alex. Ijay di pintin. Iswa masapulan nakasagana tayo. Kanayon, Baldo. Ha! Narigatan. Ang mga nukan ni Busanan tayo. Saan to ang mapasamak ti kasta, Dor? Senyora, sigurado kayo iti aramiden tayo? When Mercy. Ala, mapantan. Usarin tamatlaan ti kotse. Ala no day tati ko nayo. Naimbag kumaano amok ti agmanehaw. Tauray saklaangan ti agdrive tapno di kay mabannaw. Sana bale. Isuro kanto. Ha? Talaga, senyora? Uy. Senyora, adatan dito'y dipinting. Sige. Bumabata nga rutan. Uy, senyora. Senyora, awan mat makitak a tao ditaw. Uwan nagpaiso. Awan mo't matatao dito eh. Magnata Mercy. Mapanta iti day di abanda. Bareng adama balinta apagdamata. Senyora, awan mo't matatao dito. Nakarika kitunggal malabsan ta abalay. Pasigmat amanok kada aso ti makita ta. Ha? Ada sumungan. Ay, uwan. Iso ti pagdamagan ta, senyora. Mabitlaan ta pagtimkak. Kabsat, naimbag nga oras mo. Apay nga da kayo madenditaoy. Amuyo ka day. Akagura da kayo dagiti taga ditaoy. Kabsat, pag-aasin. Di ka ko magumurkura. Kayat ka akasarita. Ala, ibaga mo nuan niya ti kayat mo nga ibaga. Tadi ka manaktak, madam. Gapo tajak kayat ti agbayag pay ditaoy. Inak lang amin pinakan dagiti dingwan ka. Ngam pumanawak matlaang. Kayat ko kumaha at tulungan dagiti namatayan. Kayat ko amaamuan ti pudnoan apasamak. Iso amabalin ka di asarita amin kanyak. Saan nakadakas a tao? Kayat ko ti makatulong. Sige. Dungag ka. Tay bagakan ka tinapasama. Jak kadunungan ti kinadakas da. Ngam awan ti mabalin ko nga aramidan. No di ti mang tulong kadagiti namatayan. Kabsat ko sne. Amo ti Diyos. Anasakit mat tinakam ko. Gapo iti inaramid ta Alex. No talaga kayat mo ti makatulong. Paibalod mo ida. Anya? Dayta ti kasayatan nga aramidam, senyora. No talaga kayat mo ti tumulong.
Nupay kasta. Kayat ko kumatimangted iti kwarta kadang iti namatayan. Takayat ko nga da kumapangrugyan da. Saan nga ko kada Alex ti kwarta nga itin ko? Ano di ka agtaon kanya? Saan da apagan ano ti kwartayo, senyora? Saan da matlaan nga awatan dayta? Isuana say saya at langan, ada kayo mismo, timang paibalon iti apuyo. Ta sobra, ti kinadakas na. Sige, senyora. Ladingita ngem inakon. Kas makita yo, awan matatao ditoy. Ngamin, amang ano agsubli ti apuyo ditoy. Ket patayin da kami amin, gapo kini Jubilarde. Saan mi akayat ti mayraman? Iso apo manaw kami. Ala, inakon, senyora. Diyos ko. At niya na ito yan nga inaramid ni Alex. Sobrang tikinadakas na. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.